Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna hin sei diu chu hile, WhatsApp chat leak ahilou le WhatsApp chat fake hung kisem ho khu iti hin sem u ham. Ten chi hin sem a hin su viral ten le mi hinkho iti asuhset ham ahilou le ji le cha kikah kikhenna ahilou le dongma kikah a kinahna ti ho iti hung um ham ti le chu fake a kona hena. Chi min iti hin sem ham chi hetlou a khoh tah hin. Ten cha kona iti fake hi iti het diu ham ti vang chu hin sei tha diu hin jeh chun video hi sao ding hin ahi va. Abul a kona ajona gei phaten nei na ngaipi diuvin avel vel in kahin tem uve. Kipa masang kamin chu la Bonga hin kakipan ka video ho abul a kona ajona gei nahin vetpi jeng kipa thu kahin sei na channel a thah nei le lungset in like, share, subscribe nahin bolpi diuvin o kahin tem uve. Direct pan utin. Cha hi mi ni kikah hin suhset jiu hu iti hin suhset mi kon atamjo hi natong ahilou le pasal natong a um a in numei aji ham chu in a um ahilou dongma mun chom chom a um ho ho. Min a message lou hin su viral jiu. Dongma dang toh kihouve tia hin su viral jiu ahilou pasal dang toh kihouve ahilou le numei dang toh kihouve tia hung su viral jiu iti hin bol ham ti le ahin create nu hena, iti create diu ham ti hon chu kahin pon a details A to Z na kahin pe din. Ahin create jou teng le ipi ham ti le, ama pa ham, ama nu a ahin create chu, ama ho kihouna example ahin create tho chu aji pa ham, ahilou aji nu ham koma hung lhun teng le chun insunga hung kinahna um a, iten minsetna jong media a hung che teng le minsetna jong um a hena. Tu chunga viral message, WhatsApp message ti hon chu himai thei na, kisem thu jong himai thei, atah jong himai thei, chu kasei thei pon. Ahivang chu atamjo hi min ahung viral ji ho hi kisem thu hena, chong chu kasei doh nom in. Atah jong um in, atah ho chu hile chun thu chom hena, ahivang kisem thu, kisem thu lou chu eiho kiphacha ihet ngai uve. Iti sem ham ti chu kahin vetsah den cha screen a kahin pe den, live a kahin pe den a, iti abol ham ti ho kahin pe den. Khat khat na details neocha cha kahin pe den. Ave lou lou vang kisih den a. Amasapen a tia hi interface hung um ahi, fake details i hol a le na interface hung um ahin. Cha hi computer a jong na, computer a hang WhatsApp chat um ahin. WhatsApp ma kihou thei computer a jong na, kihong thei a, kive thei a, hijeh chun cha hi WhatsApp computer a dinga facility kikoi ahin. Fake WhatsApp chat generator ti hi ahin. Cha hi hung lut jai tan le layout um in, cha hi phone model um, phone kiti le company um in, iPhone um in, Android um in, Android chu la abon a kibang hin WhatsApp. Te mi atamjo hin Android hi imang uvin, iPhone hi imang lhom uvin, iPhone a ho themkhat WhatsApp ho chom jep ma design chom jep hijeh chun. Te le clock um in, clock timing jong na kipe thei hin, te le battery percentage jong, te le amin. Koi toh na ki text nom, example a kei hi numei, kei hi numei kahi in, cha hi kasut ding hi, direct a ki contact pi ding pa hi Bonga, Bonga Zote YouTuber na, ti jong te. YouTuber chu YouTuber kahi jong kakiti nom pon ahi, YouTuber kati jong te. Bonga Zote YouTuber hi, adongma nu ham, ahilou aji nu ham, ahilou le a position ham chu, suhset pi, ahilou le su viral, su minset di kati a, chi hi ka asem hena, example a kati, mi kichep dan chu kati hi. Cha hi kasun tan amin online a ga koi status online hi. Then person, cha hi alim jong select thei hena. Alim chu ga select utin, Bonga lim chu itobang ham na, chu a profile, a WhatsApp profile a chu ipi um ham chong chu ga he pai pai utin, ten chu ahilou le na, ga ki download na, ga koi thei hin. Example a cha hi ken chi ga koi in kating. Chi hi kei lim hena. Lim chu hile kakoi tan. Koi jou a hin cha hi person 2 a hi ipi kabol kit ham kache ding. Chi cha hi read na hi kakoi den na. Ten cha hi hoiya kona message hin thot masat ham ti le person 2 a kona hi. He o. Numei a kisei ding na, Bonga chu kathot de. Hi he u. Ya ta message ga send na anoiya hi. Hi he u hung hena. Ten kei chun ka reply kit ding ahile, ipi kabol ham ti le, person 1 a chu kache ding cha hi. Ipi ham hin sei jo. Ga ti kile anoi langa hi. Ipi ham hin sei jo na. Cha hi. Ga jo ling kate na, bu nga jo ga jo ling kate ipi ti. He o. Tia na. Ta bol kin person langa. Ta chun chiu tin langa hi person one langa chun, tah ham, ti on chun ka ei khat thei na, tah em, tah em. Kei hi, ka sut dih lou mai thei na, kino chang chang a time i khat di a chu. Ta khat langa hi ga reply sa kine. Example a, aphalou lang, aphalou lang ga la kit leu hen, aphalou langa hin sei ko le. He o, kalim kahin thot dam ti ga kisei le hi nge ti a. Hilou le. Thil dang dang chu bol da tau te na. Ajeh chu kahin vetsah bou hin ti a hi abol uva min chat ho hi asem u hi na, achat ho asem u. Nei, chen. Ipi pen ga kithot tam ta. Ni, ki, mu, pi, o, e, o. Lungset tah in. Tia, ahin thot kit hen a numeinu chun. Tia kei vang chun. Kholou va, pung chi jat jat le, ga ti jong le. Example a. Jan le, o, lai mun. Chun, tian ga thot le. Um ai chu, na chat hung um doh ai chu, chat hung um chu i last ten le ipi na bol ham. Na dia le, screenshot na ga bol ding thei na, screenshot na ga bol, ahilou le, na dia le cha hi kona download na ga bol thei. Chi download na bol chai chu ipi ha, ipi hung ti di ham ti le. Example a download chai hi le. Person kiti ni. Ngai ga open tin download WhatsApp chat image. Ki download chai tai na. Che. Chi hi example a tua chu bonga, ahilou a, a position ham ahilou le, ajinu ham ahilou a, adongmanu ham chu kikhensah di ti leng. Example a kei numei in kisei leng na. Kikhensah di ti leng chi ka kihou hon na chu ajinu ham ahilou le, adongmanu ham chu thot leng, kin a hon ning de na. Hung kin a doh hon den. Chai phacha kisun na lim jong um a, na min nong phacha kisun a. Iti nang ken ka bol he ti jong le chun iti na loinu ham, na dongmanu ham chun iti na tahsan dam na. Tabang chu hin. Hia chu a kona kiven den, chu a create dan, a create dan kahin hil lou nau ajeh chu. Chu a create thei ti a kahin hil u na hi ana. Chu a kona kiven ngai a min. Ahin su viral mana, chong hi posting katin, mi khat ka post a lang, ka viral ding mai thei na ke. Ka viral mai thei e. Tabang chu hin. Ai ma kon chan chun hin su viral lou diu hin. Ahilou le, kinah na um thei na ke. Ya chun hin su viral lou diu ga ti. Cha kona kiven ngai uve he. I kiven teng le bou chun i het chet ngai uva chi itabang ham. Message tamtam, WhatsApp message viral a, hena viral a iti mi kin a, tia chu kikhen a, mi kithat nom mi ngai he. Keiho lang di tia kol ho lang chu ti hena, eiho keu se kati pon kol ho tia chu mai. Ya chun chu a kona fake kisem thei ti. Chai ga sei nom cha chi keu se ahi poi, WhatsApp keu se ahi poi. Instagram, Facebook, ti ho abona chat kisem thei hena. Hijeh chun kiven dingin no, nabonchauvin kahin tem, iten video a hi kahe be e, nati a le lungset in like, share, subscribe in bol peh diu no, kahin tem uve.